Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka neˉ 28, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka neˉ 28, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˇ teˇ hkeh lehˬ, iˉ kaˆ hk'aw pawˆ guiˇ pawˆ guiˇ te pawˆ guiˇ sheˍ leh, pehˬ shaˉ awˬ pawˆ tawˆ-e sheˍ ve yoˬ. Mvuhꞈ pfuhˇ hk'aw gaˬ-e ve pa taw, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ zuhˆ pawˆ leh hpeˆ dawˇ-a kaꞈ, iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'awꞈ gaˬ-e. Hpeˆ dawˇ tehꞈ yoˬ, maˇ gaˬ maˇ gaˬ-e pa taw, yawˇ awˬ leh meuˇ ngaˬ lehˬ g'a suh tuˬ law tehꞈ dawˇ leh maˇ hpeˆ dawˇ dawˇ-e chehˇ-a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˉ g'awˇ awˬ moˍ lonˉ chi gaˇ chi ve htaꞈ nyi leh, piˉ g'awˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ ve, Hkuiˬ hkuiˬ ngaˬ hui hpoˆ chi leh iˉ kaˆ hk'aw chi kuiˬ piˇ-a k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ daꞈ leh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˉ g'awˇ awˬ hoˉ teˇ chaw mawˇ teˇ hkeh awˬ k'oˆ ve ceˇ, Oˇ, ngaˬ hui chi ve awˬ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aw yawˇ loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpoˆ cheꞈ piˇ-a, hpoˆ cheꞈ piˇ-a k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te piˉ g'awˇ awˬ moˍ lonˉ chi awˬ ngaˇ chi htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ chehˇ leh, oˉ k'oˍ-a taˍ leh, mawꞈ k'aw-a taˍ leh, mehˆ shiˍ-a taˍ leh, hk'a peu-eˬ g'awˬ hpoˆ loˇ piˇ leh hpoˆ cheꞈ piˇ-a ve pa taw, ngaˇ chi kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, hpeˆ dawˇ hpeˆ dawˇ hpeˆ dawˇ sheˍ leh awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ gaˬ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Piˉ g'awˇ cheꞈ laˇ ve lehˬ, ngaˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ gaˬ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a g'a hpuˇ hk'a g'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha dawˇ taˍ ve hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ lehˬ, Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ caˇ laˇ ve, yaꞈ meuˇ caˇ laˇ ve, hawˉ caˇ laˇ ve, shu yehˬ lo shu ceˬ teˇ chiˉ a shu hk'aiˉ shu beu laˇ ve awˬ leh meuˇ k'o, htawnˍ hk'aw g'a gaˬ-e ve, htawnˍ hk'aw g'a gaˬ-e ve lehˬ, Yoˇsehꞈ awˬ pon maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, Poˇtiˇhpaˍ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tuˬ awˬ pon, htawnˍ hk'aw tawˆ la ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ teˇ g'aˇ ve meuˇ caˇ ha caˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo maˇ geh hk'e k'o, hawˉ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh htawnˍ hk'aw lo maˇ geh hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ geh yawˇ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, g'aꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve pa taw, chehˇ maˇ g'a leh g'a hpaw-e ve, g'a hpaw-e ve oˇ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Teˇ Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 22, 2 awˬ hk'aw lo nyi nyi sheˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ hpaw tawˆ-e ve chaw, yawˇ geh lo maꞈ ponˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˇ ha g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ la ve, oˇ kaˬ lo yaˍ baˆ kaꞈ paˇ ve le. Maꞈ bawˆ puiˉ jaˇ ve, yawˇ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, haꞈ haˉ jaˇ ve chaw, jawˇmawˇ geh chehˇ maˇ g'a leh te piˇ ve jeˬ cha ve chaw laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, Daˍviˆ geh ca hpu la leh Daˍviˆ chaw, chaw teˇ g'aˇ tiˉ hpaw tawˆ ve chaw, yawˇ maꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ g'a-e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, maꞈ bawˆ ve cuˇ yiˍ kaꞈ k'awꞈ g'a-e ve awˬ hk'oˆ, yawˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh kaꞈ hpaw-e jaw ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw jawˇmawˇ awˇ gaˆ haꞈ laˇ ve, yonˍ laˇ ve htaꞈ g'a ve hk'e le, Hpiˇliˇtiˆ chaw ve teˇ hpaˍ ve chehˇ ve cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ na-e g'a leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le kaꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ bon chi hk'e teˇ hpaˍ chaw Daˍviˆ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Sawˉluꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ leh g'a hpaw-e ve pa taw yoˬ le. Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ lo g'a hpaw-e ve, heh puiˉ hk'aw chaw maˇ chehˇ kuiˬ lo g'a hpaw chehˇ pa taw, maꞈ yaˇ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. K'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Mawˬdaˍkehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Suˇsaˍ venˇ lonˉ hk'aw lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ sheˍ leh, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lu yuˬ tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ g'aˇ va g'aˇ jaˇ ve Haˍmaˍ chi hk'a dehꞈ gu taˍ leh, 50 shawˍ ve suhˉ hkuiˉ dawˇ lonˉ teˇ maˬ te leh oˇ kaˬ lo Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ hpeh k'u a leh awˬ hk'a leh, tiˇ pehˍ tuˬ te ve hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ gu taˍ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la pa taw, Mawˬdaˍkehˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh yawˇ ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve Iˉsaˍtaˆ k'oˆ piˇ leh bon lawˬ tcuh leh jawˇmawˇ geh k'ai leh awˬ leh meuˇ Haˍmaˍ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ hpeh chiˇ tuˬ te ve suhˉ hkuiˉ dawˇ lonˉ chi Haˍmaˍ yawˇ awˬ to hpeh chiˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lu yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve, Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve, co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, chi ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi a maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, tehꞈ maˇ hpehꞈ, haˆ haˆ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'a mawˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Bon kanˉ g'a te ve 23 hk'awehꞈ ceh tiˉ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ a htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ g'aˇ peuˬ le. Yeˍsuˆ suh-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ, neˇ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a-oˬ, naˬ ve kaꞈ gu maˇ g'a-oˬ, g'aˇ ve yoˬ tehꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chaw, hkanˍ suh ve chaw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ, teˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yuˬ k'ai ve. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ luˬ tuˬ te ve, suh tuˬ te ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ hpuˇ maˇ mawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'aˇ nuˇ leh paiˍ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve ceh g'a hpuˇ ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ ve yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, g'a hkanˍ ve, g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ chi, chaw maˇ hpehꞈ gaˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ taˍ k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw gu laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'awꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Covid a naˬ teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ maˇ g'a, caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a leh awˬ hk'a leh, bon yehˬ g'aꞈ k'ai maˇ g'a ve pa taw, aˉ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve gu a ve awˬ hk'aˇ lehˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a shuˍ ehˍ, yaꞈ nyi hk'a shuˍ ehˍ, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve awˬ hk'aw lo Covid awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tawˆ la ve htaꞈ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ le. Covid htaꞈ pa taw, bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a htaˇ, bon hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve hkawˇ g'a kaˇ ve, yaꞈ nyi teˇ nyi pon teˇ nyi ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ k'aꞈ maˍ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh taˇ hpehˇ baˬ, nyi ma taˇ ce a, huˉ yeˬ g'a tuˬ, hpeˆ dawˇ g'a tuˬ, ponˬ g'a tuˬ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Piˉlaꞈ teˇ hkeh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, piˉlaꞈ teˇ hkeh ca taˆ caˇ chehˇ ve chaw, tcuh caˇ chehˇ ve mawˇ. Piˉlaꞈ kaꞈ mawˇ law. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw maˇ dawˇ maˇ gaˇ mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve pa taw, piˉlaꞈ chi iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw ce loꞈ e ve. Ce loꞈ e ve pa taw, k'awꞈ yuˬ tawˆ k'o kaꞈ maˇ teꞈ g'a tawˍ mawˇ hteh-oˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Chi pa taw, a yaꞈ piˇ loˬ k'oˆ leh naˍ bawˍ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi jeꞈ duˇ keu duˇ tuˬ piˇ a yoˬ. Naˉ teˇ pawˆ teˇ teˇ co co tcuh caˇ laˬ leh duˇ tuˬ piˇ a yoˬ k'oˆ leh, jeꞈ duˇ keu a ve, jeꞈ duˇ keu k'o piˉlaꞈ cawˬ nawˉ gawˇ ce ve ce la k'o yawˇ hpiˍ baˬ piˇ a ve, teˇ teˇ te leh jeꞈ chi mvuhˇ hkui sheh geh hpoˆ la k'o teˇ pawˆ jeꞈ hk'oˆ yawˇ hkui sheh k'awꞈ taˆ naˇ ve, cawˬ nawˉ gawˇ ce la ve jeꞈ k'awꞈ hpiˍ baˬ piˇ a ve, mvuhˇ hkui sheh geh ce ve, ce la ve jeꞈ hk'oˆ k'awꞈ taˆ naˇ ve te awˬ leh meuˇ naˍ bawˍ chi kaꞈ biˇ a te htaˇ, piˉlaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw hk'a hpehꞈ la ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ gu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ yonˍ ve nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˉ peuˬ awˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. A nyi haˉ teˇ haˉ maˇ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve pa taw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, maˇ k'oˆ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, maˇ k'oˆ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chehˇ ha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve k'o, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha ponˬ ve yaꞈ k'aw piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ mvuhˇ hteˇ la ve awˬ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ luˬ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh teˇ chi nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ ve ga laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, naˬ g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, hk'aˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ awˬ to hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.